Televidente, felis anochi. Bon bini na e di dos edishon di Na Kaminda pa Curaçao North Sea Jazz Festival 2018. Un produkshon di Korant Extra pa e departamento di Extra Digital ku nos ta hasiendo un total di dies programa pa di e forma duna bo tur detaye, informashon, entrevista i tambe músika, presentashon di artistanan pa bo por wak e programa i tambe disfrutá di dje. Nos meta ta pa laga abo keda wòrdu bon informá pa loke ta trata e festival i pa trese tambe e gana i e ambiente ku ta biba den festival pa abo por disfrutá di dje i te asta bishitá e festival. Pa nos ta un plaser pa awe nochi nos tin nos invitado ku ta Jemmy, Jem Loan Yu di Massive Productions ku kende nos ta bai papia kuné riba entre otro e parti di logística, nan aporte na e festival i kon e tambe ta mira komo persona e desaroyo dje festival durante di e último shete edishonnan. Ban pa nos ban kombersá un djis ku Jemmy, pero promé ke esei nos ta ban pa esnan ku ta hasiendo posibel e transmishon di e programa aki i ora ku nos stay bèk, Jem lo ayu di bishita serka nos den Na Kaminda pa Curaçao North Sea Jazz Festival 2018. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Usain Bolt ta nos Chief Speed Officer. E ta e hòmber mas rápido di mundu. Pero, dikon e ta bailando? Kisas ta pasó ku Digicel su ret nobo di LTE e por stream su programanan faborito? Òf por ta ta e speed super lihé pa upload i download? Mester ta e speed. Digicel. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Vakantie ku famia, drecha auto, ocasion special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Ya llego yo, llego yo y ahí vamos a ver, ahí vamos a ver. Vamos a ver cómo es goza, cómo es goza. Es goza con el bebé, con el bebé. El bebé africano es, mírala, mírala qué linda es, linda es, linda es y se le ve, se le ve, se le ve yo no sé qué, no sé qué, no sé qué tiene Maite. Ya llego yo, llego yo y ahí vamos a ver, ahí vamos a ver. Vamos a ver cómo es goza, cómo es goza. Es goza con el bebé, con el bebé. El bebé africano es, mírala. Bon, nos ta back despues di e break comercial y manera nos a indica na cuminsamento nos tin awe como nos invitado Jim, Jimmy Loanyu di Massive Productions cu ta nos invitado pa e di dos edicion di Na Caminda pa Curaçao North Sea Jazz 2018. Jimmy, bon nochi, bon bini. Bon bini, danki Luis. Bon bai, con ta? Bon, tiki malo pero nos ta ey. Nos ta ey. Nos ta pendiente pa e di ocho edicion di Curaçao North Sea Jazz Festival. Bosan tabata te for di e prome aña como un di e, nos a bisa, e ekipo di produccion local cu ta traha hunto cu e compania Mojo pa realisa e festival. Su tres tarimanan i tur e trabounan ku tin. Kon abo komo, laga nos bisa, e e koordinadó logístiko pa i i e tékniko na kabes di e tim di Massive, kon abo a eksperensiá e promé edishonnan di North Sea Jazz Festival? Bon, pa nos sigur sigur komo Massive ta ta un goed leermoment. Bo ta bin traha den un tim hopi zetá ku eigenlijk esei so nan ta hasi festival grandi na Hulanda. I rònt mundu, si bo wak Mojo ta bin eigenlijk ku dos kompania fe Hulanda ku ta Amco Flashlight ku ta eigenlijk mesun doño, pero Amco ta hasi zonido so, Flashlight ta hasi lus so, anto esei ta eigenlijk e úniko kos ku nan ta hasi evenement festival grandi. Si bo wak den zomer na Hulanda tin festival di tras di festival di tras di festival, ke men pa bo por traha ku un tim asina. I siña fe nan ta hopi importante pasobra ya bo no ta haña oportunidat tur be na Kòrsou pa bo siña di di e tipo hendenan. Si bo ta mira e desaroyonan tambe entre aña un ku fe unda nos ta awor aki ta hopi positif. Mi a kaba bin bèk fi Hulanda ku mi a bai Noordse Rotterdam ku mi a sinta ku tur e hendenan e schakelnan ku nos a traha kuné na Kòrsou. I nan tambe ta look forward pa traha ku e team bek ku nan ta traha. Nan ta ègt menshoná nan na nòmber, si wak pa tel hende t'ei, wak pa tal hende t'ei. Un amistat, un amistat a wòrdu El a bira un kreá. famia, si, el a Un bira un famia. famia. Ora bo, ora nos papia di, laga nos bisa e team ku ta traha lokal i e team ku ta bini for di Hulanda ta un grupo basta grandi di di téknikonan i ekspertonan ta bini for di Hulanda pa koordiná henter e trabou? Si, ta bini un team basta grandi. Fe fe zonido, luz, backline ku ta drum, keyboard ku tur e kosnan. Ku ta un grupo tékniko basta grandi pa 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 pone e e músikonan ku nan ta gewend na un bepaalde nivo foral ora ta mará na e nòmber Mojo ku tin Bo un tin un standaard bo anto tin un bo tin di standaard mantené. anto bo tin ku mantené. P'esei mes Nos ta hopi kontentu ku mi team, e team ku nos tin na Massive na Kòrsou, i no ta Massive so, pasobra mi ta usando otro team tambe, ku tiki tiki ègt nos a yega na e standaard. Nos a kaba e hasi Blue Seas ku nan, ku a bin un team mas chikí di tékniko, pero anto a bai gewoon e hoofdpersoon di zonido di Amo Jimmy, gewoon bestial. Mi no tin nada nada di keha, anto mi ta sinti mi gewoon hopi rustig pa bin Kòrsou pa North Sea. Ora nos papia di biniendo ku un ekipo grandi asini, Massive ta enkargá, laga mi puntra asini, ku kua stage? Bosnan ta involukrá den tur tres stage? Bosnan ta atendé un stage so? Kiko kon e trabou ta keda repartí i kua ekipo tambe? E ta e ta un e ta un proces. Massive en principio ta pone zonido cu luz pa dos stage, cu ta Cilia plus Sir Duke, cu ta stage riba beach. Y eso den sala di WTC? Den sala di WTC. Amco Flashlight ta haci e stage grandi pa riba. Massive ta haci e sfeerlicht riba e tereno full. Anto komo backline, komo ke keyboard, drum, bas gitar, gitar, amp ku tur e kosnan, nan tin un lista fe nos ku nan ta tuma, kuminsa tuma fe ya mei, ora nan ègt kuminsa traha riba Noordzee, ora mayoria di artistanan ta konosé tambe, anto e ora fe ki tur e artistanan ta pidi, nan ta traha un lista, nan ta parti mi ekipo aden. Esei ta ongeveer e ròl ku nos ta hasi. Technisch. Nos tin un otro rol tambe cu ta logistisch, cu nos ta begeleid e production manager di Mojo, cu nos ta e link entre e e e e hendenan local, hendenan di generator, empresanan local, generator, wc, cu tur e cosnan, esey tambe nos ta link. Ta twee partijen di dos banda ta bin. Technisch komo Cilia, komo Sir Duke. Sir Duke ta eigenlijk e stage riba beach ku ta komo luz, ta un kos ku tur aña nos ta kambia. Mi ta haña tur e ridernan di e bandanan ku ta toka riba e stage, mi ta akumulá nan anto traha manera un festival lichtplot ku tur e bandanan ta bai eens. Ta keda komplasé kuné. Ta komplasé. Tin bia mi ta tuma un light plot di un artista ku mi ta haña interesante ta amplia. E aña aki mi ta tin un. Un light plot ku mi ta tin eigenlijk fe aña pasá, anto mi a gewoon adapt'é pone na esun aki, esun di aña aki. Esun di Cilia, bo ta wak atrobe e bandanan, ta tin un rider basta pika den dje, anto bo ta adapt'é na esei pa e artista ei tambe ta keda kontentu. E pa loke ta trata e ekipo, tur aña nos ta mira moveshon di container ku ta wòrdu botá riba riba e parkeerplaats grandi di WTC. E ekiponan ta keda Kòrsou, e ekiponan ta bai bèk Hulanda òf ta tur aña nan ta wòrdu tresé Kòrsou speshal pa evento? No, e ekipo ta yega anto bai bèk mesora. Bo tin ku komprendé na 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 Hulanda hopi sigur komo festivalsnan ta gewoon booming ke men. E zonido ku lus ku backline ta bin prome ku Lowlands anto tin asta sierto ekipo ku ta bula bin, manera mayoria di e mixersnan nan ta bula bin pasobra nan ta sali for e Lowlands bin Kòrsou anto Lowlands mi ke sa ta dos siman prome ku North Sea Kòrsou ke men e ta depende ainda e kosnan ta depende e ridernan tambe tin sierto kos ku nan mester na Hulanda pero tin ku bula bin anto tin sierto kos ku nan ta por afòrt di pèrdè. Bo tin ku tene kuenta ku un kònteiner bin Kòrsou ta dos siman, pero pa bai bèk Hulanda ta un luna. Ke men nan ta pèrdè ekipo ègentlik dos luna flèt. Pa e festival dja keda na Kòrsou. Den e temporada di festivalnan anto Amco Flashlight sigur ta kompania no ta keda Hulanda so, Flashlight ta kabe hasi Eurovision. Ke men ta un kos, no ta un Hopi kompania grandi, ta un chikitu, kompania sí. chikitu, korekto. Ora ku nos ta papiando di e, por ehèmpel, e stage grandi ku ta keda armá, e stage sí ta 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 pará na Kòrsou. Stage sí ta Kon pará na grandi e Kòrsou. stage ta? Pasobra Grace ta un stage inmenso. Nos ta papiando di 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 ki E stage anchura i ta ki largura? un Amerikaanse standaard ku nan ta yama 60 pa 40 pia, pero e tin su speaker wingsnan ku no no ta pa speaker so, nan ta us'é pa stage tambe ku ta Kada un mi ta kere ta 18 pia, ke men e ta humongous. Humongous. Ora bo tin un stage grandi asina e ta duna bo facilidad tambe, manera e man yega di mira na algun ocasion cu por ehempel e e drum setnan ta wordo buta riba un risernan cu tin wiel anto cu bo ta Tur logra dos saca ta pa bo asina, arma. na Surduk tambe nos tin un lugar pa rolling riser, si bo sa mira tambe dia di Ozuna cu Summerfall, Massive tambe ta tin un dak asina grandi. Pero ta trae facilidad pa traha cu rolling risers pa haci e changeover di e bandanan mas lihe posibel. Cu tur dos stage, eigenlijk tur tres stage tin e nos ta haci esey. Nos ta traha e changeover wen pa asina haci e cambionan mas lihe. Pa loke ta trata e parti di di artistanan y nan exigencianan banda y agrupacionnan musical, kico pa abo laga nos bisa ta algo di menciona cu Mi bisa, ey, normalmente artistanan no sa pidi dje tanto asina aki musicalmente, anto cu bo ta yaba cu un artista si cu ta, ey. No, wak, artistanan, bo tin cu comprende, artistanan nan ke toca riba un setup cu nan ta comfortabel cune, cu e banda ta comfortabel be. Nos hopi be ta wak e artista, pero bo tin cu comprende cu hopi be e bandanan of e artista, artista X, ta toca cu semper cu mesun entregante di bandanan, anto nan tin nan exigencianan of hopi be nan tin por tin un endorsement cu ta nan ta worde di sponsor door di un marca, anto bo tin cu tene nan blij gewoon pa nan por yega sinti nan mes comfortabel y cuminsa toca, anto haci nan trabou manera debe ser. Nos nunca nos no tin nunca ta tin hopi problema di exigencia. Nos ta purba pa e kos ta duidelijke communicatie ki tin y ki no tin. Anto esey como Massive nos ta hacié cu cualke otro show cu nos ta haci, anto Mojo sigur ta hacié tambe cu cosa. Tin cierto cos cu no por, no tin cierto cos cu por, anto ta make duidelijk gewoon e artista cu tene ki e cos aki por, bo por verwacht tal X, Y, Z. Anto no bin e ora cu A, B, Z. Pasobra e ora ta trece problema y frictie. Anto si bo ta. Si bo ta fair y honesto asina, bo no tin problema hopi be cu e artista. Ken ta ferfel? E production manager di artista of e artista of e artista ta busca un production manager cu ta para puntjes op de i? E production manager esey ta su trabou. Nos tur sa di hopi historia cu no ta di North Sea pero di otro artista y y pero esey ta e production manager su trabou pa ora e artista bin Hopi be artista e ta un hende ku e ke yega kanta duna su show bai. Anto e ta verwacht un sierto nivel ku e pa hasi su show, anto ya e production man esei ta su trabou. Pa ora e e production e artista no ta bai bek seka e promotor Luis of ken ku ta, e ta bai bek na e production manager anto bis'é tal kos no ta bon, pakiko e no ta bon. Esei ta e trabou di production manager. Kwen si e production manager no ta ferfelu, e ora e production manager hopi be no ta un no ta keda largu. Ta p'esei bo ta mira nan sirkulá masha hopi mes tambe. Si, juist. Nos ta kombersando ku Jimmy Longayu di Massive. Pa por break komersial i ora ku nos ta bek nos tin mas di Na Kaminda pa Curaçao North Sea Jazz Festival 2018. Usain Bolt ta nos Chief Speed Officer. E ta e hòmber mas rápido di mundu. Pero, dikon e ta bailando? Kisas ta pasó ku Digicel su ret nobo di LTE e por stream su programanan faborito? Òf por ta ta e speed super lihé pa upload i download? Mester ta e speed. Digicel. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta. Esta dushi mo a pasa weekend. Kiko? Djabierne ey mi ku mi famia bai wak pelicula romantico ey yora ku toko ma yora koe a touch mi mes mes. Djasabra ey ke muchanan a biaha 3D cartoons ku ko ta pasa ey hopi bon. Djadumingu ey mi ke famia bole bai atrobe comedy action ku ko ta ey ey hopi bon me pelicula henter weekend. Bon yabe, ta den cinema ku mi motor. Kon bo laga yabe ey wata mi vip card di TDS mi tin. Kio? Djaweps pa djadumingu paga dos drenta kuater, 25% riba mayoria kombo. No, anto riba perde. No, no, no. TDS Vip Card, djaweps pa djadumingu paga dos 34 na Cinemark. Un karchi kompletamente gratis pa tur kliente di TDS. Kondishonnan ta apliká. Sinti su presencia tur caminda. Usain Bolt ta nos Chief Speed Officer. E ta e homber mas rapido di mundo. Pero, dicon e ta bailando? Kisas ta paso cu Digicel su red nobo di LTE e por stream su programanan favorito? Of por ta ta e speed super lihe pa upload y download? Mester ta e speed. Digicel. Y nos ta back. Despues di pausa comercial, nos ta back pa di forma nos continua conversando cu Jamie Lowenyu di Massive. Jamie, bo a mira hopi artista, bo a mira hopi artista durante di ultimo 7 edicion tambe di Curaçao North Sea Jazz Festival. Ken pa bo tabata un impacto grandi durante di conciertonan? Tin cu bisa, si honestamente, hopi bem, no tabata casi ningun artista. Mucho druk bezig cu otro cos. Ah, mi ta kere, su mami yo tina pa mi ta Prince. Prince pa mi con cu bay bin ta un hende. Un Semper, legend. Un legend, semper mi gusta su muziek. Pero e performance riba stage, ta un cos out of this world. Hopi beba ta ami, ami anto, mi ta ami cu un artista cu mi gusta, door mi wak live, het te valt tegen, of un otro vice versa, artista cu eigenlijk no ta bisa mi nada, door mi wak live, het gewoon Ela blow dá. My mind. Anto, si bo menciona un artista asina, nos ta papia over di Lenny Kravitz, sigur, di ultimo edicion, cu e muziek eigenlijk die je, ja, no ta malo, pero het zegt me niks, pero e performance riba stage cu e manera cu a duna, dat ta out of this world. Ja. E, ta, e tipo di artista nan cu bo bisa, wow. Si, exactamente. Pa loke ta trata e stage cu bastante, laga mi bisa asina, cu maneha Sir Duke Stage, cu ta River Beach. E aki nos tin un par di acts cu ta bastante interesante. River Beach na nos tambe tin un Damian Marley e bonan, tambe tin Sean Paul. Sean Paul tambe e bonan. E otro aña tambe nos tin diferente artista cu a percura di pone tremendo ambiente e bona y gara un parti grandi di publico y ta laga nos bisa e ban ser anochi River Beach. Con tambe e PN aki? Cu un Damian, cu Sean Paul. Sean Paul sigur, mi ta looking forward to it. Damian tambe, mi ta kere, un bon escoge. E aki si, diasabra tur será Ariba. Si, juist. Cu Ariba. Christina Aguilera. Christina Aguilera. Pero toch, kan zeggen, Washington tambe, dat, ja, tipo muziek, ora bo wak artista nee, en bo ta un muziekliefhebber, bo ta echt aprecia ki manera cu ta asina, con manera cu ta asina. Cu e line-up River Beach ta hopi, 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 hopi strong. E ambiente tambe, pa un artista, pa riba stage, wak laman tambe, bo tin wak punto di bista tambe di esey. Effect, wow effect, Effect pa tambe, ta mes. Hopi great. Kiermen, e tur cos, ne, e lugar e un lugar hopi special. Hopi, hopi, hopi special mes pa nos tambe. Como e na di North Sea, como cos, ta echt un lugar hopi special. Anto, hopi great tambe pa e na como artista pa toca nan, anto wak vibe. Di beach, on the beach, on the beach laman, hopi be tin boto di Coast Guard ku tur e kosnan, ta un kos hopi great. Bon, Jimmy, al final, si bo tin di invitá un hende ku nunka no a yega bin e festival, ki bo ta kere ta pa bo ta e e puntonan fuerte dje festival ku un hende mester bale la pena bin i bin disfrutá di un weekend di Curaçao North Sea Jazz Festival? E ta un unique event pa Kòrsou sigur pa bo wak asina tantu talento, asina variá komo di jazz, latino, pop, urban, e aña aki reggae, hopi reggae mes, ki men variá, tin un eskoho di di bar ku kuminda masha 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 grandi mes, ku un un organisashon Zeta, manera un amigu di mi ta bisa mi, ku mi ta un kos ègtlik ku bo no por afòrt di pèrdè mes mes pa bin un evenemento asina. Mi ta invitá tur hende pa bin eksperensiá, foral wak e samenwerking ku nos tin ku tur e hendenan di tur nashonalidat ku ta bin i traha pa e evenemento aki. Anto, ya, pa supòrt un evenement ku ta un kos ku eigentlik ta poniendo Kòrsou riba e mapa bèk, foral pa trese turistanan ku tur e ku nos mester na Kòrsou. Jamie, thanks. Di nada. Di por a drop in un rato serka nos aki di Extra Digital. Nos ta spera naturalmente di topa bo den e siman ku tin preparashonnan. Nos ta bes di nos golf cart trip atrobe. Sigur, sigur. Ke men keda pendiente pa mi bini e biaha mi ta sòru pa mi bin ku okidoki pa di e forma ei nos ta ei pa. Okidoki ta ei kaba. Si no, okidoki ta ei kaba, pero nos ta pone den golf cart e biaha aki patras, ya e ta kore rònt ku nos, anto laga e públiko tambe ser rekonosí promé ku e festival tuma lugá di kiko ta tur e fasilidatnan ku tin pa ku e festival. Ok, danki. Danki. Esei pues tabata Jem Lomayu, Jemmy, di Massive, ku tabata tei di bishita serka nos awe den e di dos edishon di Na Kaminda pa Curaçao North Sea Jazz Festival 2018. Tabata un plaser di por a kompañá bo i keda pendiente pa e siguiente edishon di Na Kaminda pa Curaçao North Sea Jazz Festival 2018.